Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Gift Chinyama. Pamasamba a mchezo dzulo pathamanga kwambiri zithunzi. Zithunzi zimenezi zomwe zikuonesedwa anthu amene akuganiziridwa kunena kuti anakapha mayi Victoria Bobe, dokotala uja amene anaphedwa ku Blantyre. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Zithunzi zimenezi zikuonesa apolisi atanyamula anthu aja ndikumapita ku nyumba kwa mayi Victoria Bobe kuchita ndithu kupanga organize media team zochita kukonzekera media team kuti dziko lonse lione kunena kuti amene aja ndi amene anapha mayi Victoria Bobe. Mavidiyo amenewa anthu ambiri akuyika makomenti awo. Polisi yathu ikugwira ntchito. Zigawenga zapezeka zomwe zinapha Victoria Bobe. Kwa ine as a Cliff Chinyama ndimanena mobwereza, ndimanena mopanda mantha, komanso palibe munthu amene angathe kundiyikira kuti ndisaganize. Ine sindimangobwera kungowomba m'manja ndikamva nkhani kapena kuonera nkhani, ndimakhalanso ndikulingalira. Chabwino, inenso ndine mmodzi Mmalawi amene ndimafuna ndithu polisi yathu izigwira chani kodi, izigwira ntchito, iziteteza Amalawi ku zinthu zosiyanasiyana. Koma polisi yathunso ikamapanga chinyengo sindingalephere kulankhula chifukwa chokuti ineyo ndina ufulu oganiza. Kwa ine pakana panopa olo zonse zachitika ndi video zija monse ayendera chikhulupiriro zoti anthu amene aja ndi amene anakapha mayi Victoria Bobe ndilibe ngati ine Cliff Chinyama. One, polisi ya ku Malawi ineyo ndimayiziwa ikapanikizika, ikapanikizika kapena ikauzidwa kunena kuti ifufuze nkhani mopanikizika, imakhala ndi njira zofuna kuzionesa ngati kuti ntchitoyo akuyigwira ndipo ayigwira, ayikwanisa, and ndizotheka anthu amene ajawo sindikutsutsa ndi anthu akuba ndi zigawenga, yes, chifukwa apolisi amakhala ndi list ya zigawenga, ndizona. Koma nzotheka kuti zigawenga zimene zija sizomwe zinakapha mayi Victoria Bobe. Ndanena kale, mzimu wawo uuse mumtendere. Koma chifukwa cha kupanikizika kwa polisi and polisi ya Malawi investigation yawo ndi nkhanza, ndikunena poyera pano, ndi nkhanza, imatha kulumikizisa anthu, anthuwo ndikukhala ndi chilankhulo chimodzi pogwiritsa ntchito nkhanza. Polisi ya Malawi ili ndi malo omwe amanena kuti butchery, yomwe amatha kumtenga munthu ndikukavomera chinthu chonena chinthu choti sakuchiziwa malingana ndi nkhanza zomwe alandira kuti kokoti kumeneko. And izi zikusimikizika chifukwa chani? Nchifukwache pamene pajapo mukuona kuti kupanga organize media team Cholinga chokunena kuti chinthu chawocho chimveke ku mtundu wa Amalawi, Amalawi aayikire kumbuyo kunena kuti woye, anthu otinaona akuvomera wokha. Ine ndili ndi chikayiko. Ine polisi ntchito yomwe imagwira polisi ya ku Malawi, pakana ndithu mumzinda wa Lilongwe kuli malo ena aja amati NRC, kunkhalango uku kwapitisidwako anthu ena kumakaomberedwa ndi polisi ya Malawi, kwaombera kuti malirachi avomere chinthu chonena kuti iwo sanatani, kuti sanapange. Koma izi zikuchitikazi, timakhala tikusunga chithupsa. Ngati zomwe ndikuganizana zili zoona, timakhala tikusunga chithupsa. Anthu azipitirira kuphedwa mdziko muno chifukwa chokuti tikufufuza nkhani ija mwaphuma. Amalawi akuyenera kuyamikira chifukwa che mwapasa chithunzithunzi chonena kuti inu apolisi mwagwira anthu amene anapha mayi Victoria Bobe. Akuyenera Amalawi kuombera m'manja ndipo sakulakwisanso ayi. Koma ngati inuyo mukuchita kuziwa kunena kuti izi tangozipanga kunena kuti kupanikizika kwathu kuthe, mukuseweretsa miyoyo ya Amalawi. Ndimanena opanda mantha chifukwa che ndi maganizo anga. Ndine Mmalawi, ndikuyeneranso kukhala ndi maganizo anga, ani maganizo aine ndimayeneranso kupanga share ndi Amalawi. Ndiye zili ndi Mmalawiyo kuzitenga zomwe ndikulankhula ine za nzeru kapena zopanda nzeru. Koma ineyo asasamba amene aja amene akuonesedwa aja ndi zigawenga. Yes, ndanena kale, polisi imakhala ndi list ya anthu okuba, zigawenga. Koma zigawenga zimene zichi, kwa ine ndakayika kuti ndi zomwe zinakapha mayi Victoria Bobe pazifukwa. One, anthu aja akanathamanga nawo kupita ku khoti, akayankhe ku khoti kuti akavomere milandu kapena kuukana milandu. Koma zija zikuchita nkuzati well planned, Amalawi, well planned, kunena kuti anthu amene ajawo akapita pa khoti asakakhalenso ndi nthawi yokana kapena kuvomera mwakufuna kwawo, chifukwa che ndi zomwe apangiratu kuyenda nawo pena paliponse. Ndi zotheka kumafunsa kuti funso kuti ayi, anthu aja amalankhula zinthu zonse zija bwanji? Ndiye polisi ya Malawi imeneyo. Apo pamene mungathe kuona polisi yachani kodi ya Malawi iyi ndi panel beating yokuti kuchita kumuuza kuti iwe ukatenga gawo ili lolankhula izi, iwe ukatenga gawo ili lolankhula, mukangoyerekeza tikuphani. Ndiye polisi ya Malawi. Pomwe mapolisi anzathu maiko akunja sagwirisira ntchito kumenya munthu kapena kumpangira nkhanza ina iliyonse, koma ali ndi luntha lakafufuzidwe pakana choona chake chenicheni chomwe chinachitika amachitani kodi amachipeza. Yes, ndati maganizo anga and sindikuopa ndi maganizo a ine, chifukwa che zimenezi zomagwira ntchito mopanikizika kumanati tipaseni, tipaseni mayankho, tipaseni mayankho, zithanso kumaononga dziko lathu lino. Komanso ife ngati eni ake Amalawi, ngati tasiya nkhani kunena kuti polisi ifufuze, tiyeni tiyipaseni mpata. Zomayipanikiza kuti hey, tipaseni, hey, tifuna yo, tifuna mwazina mwa izo, zitha kumachitika nkhati zomwe ine ndikutani kuti ndikuganiza inezi, chifukwa anthu aja ali pa force, amati iyi Amalawi afuna aziwe kuti choti chinachitika ndi chani, ndikumatibweresera chani kodi ma fake information. Ine ndakayika kuti anthu amene aja. Part 2. So anthu agwidwa ndi amene aja. Ndiye muoneno, Amalawi anzanga osauka, muone, mwaziona bwinobwino zithunzi za anthu amene aja? Mwaona anthu aja, Mmene akuonekera apita pa khoti. Zijazo lamulo lija lonena kuti belo ndi ufulu wa munthu, mukaone, chifukwa anthu aja alipo 6. Wina aliyense, apolisi aja apanga demonstrate kuonesera kwa anthu wina aliyense gawo lake lomwe anatenga kumalo kokapha malemu Victoria Bobe, mzimu wawo uuse mumtendere. Ine ndinatenga gawo ili, uyu anatenga gawo, ine ndinatenga gawo ili, ine ndinatenga gawo ili, ine ndinatenga gawo ili, mpaka nakufikira pa munthu amene anaombera mayi Victoria Bobe. Chachidziwikire kunena kuti mlandu wa murder ukupita kwa uja nzika ya ku Mozambique, nzika ya ku Mozambique. Zikuoneka ngati zosekesa, koma ndizomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa che imfa ya malemu Victoria Bobe inakhuza banja lawo amene ali ana awo ndi amuna awo, komanso kwawo kobadwira kwa malemu Victoria Bobe. Zomwe zachitika zija, ngakhale kubanja kwa malemu Victoria Bobe, sikuti kugwidwa kwa anthu aja kukamwa kwawo kungasangalale, no, chifukwa chake iwowo analuza munthu ofunika pa moyo wawo. Mitima yawo singatsike, chifukwa chake m'bale wawo, ena makolo wawo sazapezekanso chifukwa cha imfa ngati imeneja yochita kuomberedwa. Suti zingawasangalatse, suti angasekerere, chifukwa chomwe chimafunika pakati pawo pa anthu amenewo ni moyo wa m'bale wawo. Okay, tipitirize. Wina aliyense wapatsidwa gawo lake. Ndinatenga gawo ili, ndinatenga gawo ili, ndinatenga gawo ili, kufikira munthu amene anaombera mayi Victoria Bobe amene akuonesedwa kuti ndi wa ku Mozambique. Nchachidziwikire kuti mlandu wa murder wasenzedwa ni munthu wa ku Mozambique. Akuluakulu, zimenezi zadziwikatu kwa Amalawi anthu aja pa khoti asanakafike. Muunikepo kwambiri pamenepa. Zimenezi zadziwika ku mtundu wa Amalawi pa khoti anthu aja asanakatani kodi, asanakafike. And zonena kuti wina aliyense ali ndi maganizo pabwalo la milandu, suti akatengera zimene zijazo zomwe zaoneka pa zithunzi zijayi, ayi. Nawonso akafuna ndithu asegule mulandu, apase mpata soti anthu aja atani kodi, alankhule. Ndizotheka anthu aja kukalankhula zosiyana pa khoti, mwina ulo mulandu uja kuwukana. Ndizotheka malingananso ndi mmene yapangira polisi plani yawo, machitidwe awo, anthu aja mulandu uja kukauvomera, koma palibepo chilungamo. Nzotheka zimenezo, Amalawi. Zimenezo ndiye tikhale tikutani kodi, tikuziziwa. So ndalankhula koseko. Nkhani ndi taona anthu achuma alowa wiki yomweyi yapitayi, yomwe inonso tayamba yakalowa khoti yomwe ikupita kumapetoyi, not wiki yatha. Anthu akapasidwa mabelo, chifukwa belo ndi ufulu wa munthu. Ndiye tikaone anthu amene ajawo ngati angakapasidwe belo, poti kupasidwa belo zimatengera ngati munthu mlanduwo waukana. Fa munthu mulandu akavomera, palibenso unena kuti angapemphe belo, koma akaukana Mwayi wopasidwa belo anthuwo umakhalapo, chifukwa kuti belo ndi ufulu wa ndani kodi? Wa munthu, malingananso ndi malamulo athu mmene akutani kodi? Akunenera. Ngati lamulolo limagwira kwa munthu wina aliyense, tiyeni tipange follow milandu iyi kuti anthu aja akakhala kuti akakana akapasidwa belo. Yes, kusiya wina fwa amene wasegulidwa mlandu wa murder, definitely ndikuziwa kumalawi mpovuta kuti angapasidwe belo. Malembedwa full remand, koma ena atakhala kuti akakana, ngakhalenso Yesu amene wambira munthu akana, belo ikatuluka. Nanga si belo ndi ufulu wa munthu? Tiyeni, ndifuna kulankhula kuti chani? Tiyeni tilemekeze ufulu wa anthu. Lamulo lizigwira ntchito kwa munthu wina aliyense. Ngati lamulolo lili lokondera anthu amene apalamula mlandu, wina aliyense azilandira chigamulo mofanana, osati likome likhale lokoma kwa munthu amene ali ndi chuma, lamulo lomwelo lisagwirenso ntchito kwa munthu amene alibe kena kalikonse, otuwa mbu. Tikulakwisa, chifukwa nditokha tafika kunena kuti ngakhale opalamula mlandu ali ndi yani kodi? Ali ndi ufulu. Yes, ali nawo ufulu oti atha kulandira belo mulandu ukupita chisogolo. Kodi anga beloyo tizipasa anthu olemera okhokha? Nanga osauka lamulo limeneli siligwira ntchito kwa iwowo? Amalawi akufunsa, Amalawi akufunsa. Tikuyesesa kunena kuti chani? Tiyeni zinthu zomwe zingathe, lamulo lingathe kumfikira munthu olemera, lomwelonso wosauka lizintani kodi? Lizimfikira. Pa nkhani ya milandu, tizamanga dziko lathu, tizakhala ndi chilankhulo chimodzi, chifukwa zonsezi zikuchitikazi si Malawi wakale, Malawi wa lero. Wina aliyense panopa, ndifuna ndikuwuzeni, ngakhale mmamizi omwe tikudusa, tikuyendayendamo, wina aliyense mutu mwache pano munazaza ndale, chifukwa cheti akali dziko lolamulidwa ndi anthu andale. Wina aliyense ndale zilipo, akumayesesa kupanga follow chinthu china chilichonse. Komanso njira zakafalisidwe ka uthenga panopa ndi zochuluka kwambiri, nzovuta kubisa chinthu. Nchifukwa wina aliyense akumapanga follow nkhani mosatani kodi? Mosavuta. Nkhani zitu zimakhala zikuchokera ma radio station mwathu, ena masamba a mchezo, nkumapita ziyafikira anthu. Ndiye pano tu Mmalawi amene walero ndiwoti akamva nkhani amakhalanso pansi ndikuyamba kuwunikira nkhani iji, akumakhala nazo chidwi, chifukwa akuziwa komwe akuchokera ndi komwenso akupita, akukutani kodi? Amakhala akukuziwa, ali ndi experience imeneyo Mmalawi panopo. So makhoti athu, musamakhale ambali, chifukwa Amalawi akuyang'ana. Chifukwa chani? Misonkho yawo ndi yomwe mumagwiritsa ntchito kulipiridwa inuyo. Ndiye Mmalawi panopa sagona pa msonkho wake. Mukachita bwino inuyo, tithandiziranso president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti achite bwino. Ikachita bwino polisi, tithandiziranso Professor Arthur Peter Mutharika achite chani kodi? Achite bwino. Koma ife tikachita udyo, ndiye kuti tikukhala ngati ifeyo tikutsutsana ndi mmene Professor Arthur